Wala pa, Noel? Imbag nga bigat tayo aming kakabsat, madaydayaw ti apo ta oray kinarigat ti agdama nga agsasaad tayo, ket adda tayo latta nga agmay-maysa nga agtayaw ken kuana. Ngarud, sakbay nga irugi tayo ti intay pinaglaydayaw, ket dawatek man nga i-download tayo, iti liturhiya tayo nga adda iti Facebook page ti Central United Methodist Church. Tapno anyaman nga technical difficulties nga mabalin, nga mapadasan tayo, bayat ti serbisyo tayo, ket adda latta ti pangidalan ti liturgy tayo. Adalaeng kakabsat dagiti sumagmamano nga pinagbalbaliw ti wagas ti service tayo, agsipod ta aramaten tayo iti Zoom ken ti Facebook Live. Tumakder tayo nga rod kakabsat, ket kantaen tayo ti panglupat na hymn. Holy, holy, holy,
agtalek iti apo, arigda iti bantay siyon, asaan ang magungon, dudiket mataginayon. Kas iti kaadda dagiti bantay iti likmot ti Jerusalem. Kas tamet iti kaadda ti Apo iti likmot dagiti tattao na manipot ita inggat inggana. Kas iti kaadda ti sentro ti kinadakes, dinto agtalina ed iti daga dagiti nalinteg. Amangan no agaramid da met iti dakes, o apo, kaasyam dagiti naimbag, ken dagiti nalinteg ti panagpuspuso da. Amin. Na ngem Intron dosaem dagiti dakes iti aramid da, dosaem met dagiti kilo ti panagbiag na, adda kumakapiya iti Israel. Gloria cum Genova en Espíritu Santo. No Amen. Nararag tayo. Apo Diyos, adtoy kami nga anak mo. Sangsang kamaysa kami nga umasdeg, iti presensyam nga agtayaw ken agyaman iti dakkel unay nga ayat mo kada kami. Agyaman kami apo ti panangkilasat mo kada kami iti naglabas na Domingo. Idikan na kami manen ti tiyempo nga makapagdaydayaw ken ka, uray pay dagiti kabadasan, ken riribok nga aglawlaw ken mga kasasaad. Dawatan mi, Apo Diyos, ti panakaadam iti Santo Espiritum iti nagbabaitan mi. Bendisyonam kaditi amin nga paset dagiti nga aramid. Agraman dagiti anak mo nga aramatem. Nangruna ti mangibingay iti sasaong. Pakawanen na kami kadi Apo Diyos kadagiti adu nga basbason mi. Ken nagkurkurangan mi iti padami nga tao. Pangrunaan iti sangwanam. Dalusan na kami kadi tapno maikari kami nga umawat iti bendisyon mo. Dayto iti kararagbi itinagan ni Apo mi nga Jesus. Amen. Tenggenyo ti ibagbagat ti nasantuan na surat, akastoy ti ibagbagana. Agpayso anatay ti adu at tao gapo iti basol ni Adan. Ngem nawadwad nga adayo iti parabor ti Dios. Kastamet ti sagot na iti adu at tao. Babaen iti parabor ti maysa nga tao nga isu ni Jesucristo. Aramaten tayo nga rod daytoy akanito iti naulimek a panagkonfesar. Wen kakabsat ko iti daytoy nga kanito ket intayo nga rod iebkas, intayo panagbababawi, wenno tintayo panagkumpisar. Tapno iti kasta, mayanurot tayo wenno may kari tayo, iti sangwanan ni Apo nang nangruytoy, ngayon tayo panagrukbab ken kuana. No, dakabailan nyo, ket mabalin nyo tagparintumeng, nga daytoy iti pakakitaan, nga si kayo wenno si kayo amin, ket agpakpakumbaba iti sangwanan ni Apo. Nga, may yan, may
Pagkararag tayo. Manakabali na Dios, gapo iti kaasim. Inted mo ni Yesu Kristo nga iti papatay ijay krus tapnon maisalakan kami. Indaton na anamin pinsan iti biyag na anay awan pagkurangan na. Gapo iti daytoy da kami ngayon salakan mo katumay mananditar padmo. Adumaw dawat ti kaasim apamakawan kadagiti adu unay apaglablabsingan mi. Pakawanen nakam apo. Iturong mo dagiti bibiyag mi iti mayan nurot iti pagayatam ngayatenda ka ken kastamet iti padami. Amen. Naimbag nga agsapat tayo kakabsat ko ay ayatek ida ken Kristo. Iti kastoy nga kasasaad tayo ket tagyamyaman tayo laun-unay ken Apo no mampay adu dagiti kapadasan iti panagbibiyag. Nakas kumay iti kastoy nga kasasaad tayo no apay nga adda tayo iti Zoom. Gapo ti kilaat nga napasamak wenno naklaat kami kadagiti banbanag nga iso ti mangipawil nga mapantayo iti agmaymaysa iti sanctuary tayo. Kas kuma daytoy adipenyo kakabsat ket kayat ko nga maamuan nyo nga iti maysa kadagiti kaming iti pamilyami ket nagpositibo iti COVID. Isong uresi kami tatakit adda kamlaeng naka-isolate iti balbalay mi. Iso nga dahito iti gapuna nga iti panangipawil nga sumrek kami amin ijay sanctuaryo, ijay kapilya, iso dahito iti napasamak. Iso nga kayat ko nga ipakaammo kada kayo wenno daw-dawaten iti panakaawat yo wenno ti nalawlawag nga panakaawat yo iti kasasaad mi ditoy sentral. Isu nga gapo iti kilaat mi kakabsat tay di lang malim nga nagdesisyon ket nga kastoy taramiden mi dagitay ni mabalin nga dagiti panpanunutin wenno gagangay nga isu aramiden tayo ket saang nagbalin. Wanti live iso nga iti imnaryo wenno ti imno tayo nga kanta ket nangruna ti panglukat kenje pangsara ket Ingles iso nga daw-dawaten mi iti panakaawat yo tinananay nga panakaawat yo iti kasto nga kasasaad mi. Ngem sapay kuma tani Apo pa rin Apo Dios isu palaeng iti may daydayaw iti anyaman nga pasamak iti panagbibiyag tayo wenno ti kasasad tayo. Tultuloy tayo kakabsat nga group bab wenno daydayaw. Nga iti si Bubukel nga pamilya iti Central United Methodist Church. Itinagan ni Yesu Kristo ken iti daytoy nga gimong iti Ilocano congregation. At kami manen nga mangkabkablao kada kayo iti naimbag na rambak nga agsapa yu amin. Ken kadagiti adda sa bali nga nasyon naimbag nga rabii, naimbag nga malem, wenno naimbag nga oras tayo kakabsat.
Isu nga babaan iti si Bubukel nga pamilya. Bubukel nga pamilya ti Ilocano, ken iti si Bubukel nga pamilya ti Central. Kabkablaawan na kayo amin kakabsat. Kiti sarsarunumen tumat dagiti adu akit kita umi ken karkararagmi kada kayo nga sapay kuma tani Apo Dios isu ti mangtingel, isu ti mangripet, isu ti maadda kadagiti kaunggan iti puspuso tayo. Daytin tayo panakipagmaymaysa iti kastoy nga aramid iti panagdaydayaw. Ammumi nga iti rag-o ken ragsak kadagiti puspuso yo. Isunto iti maadda nga kankanayon wenno burwak to kadagiti kaunggan tayo. Wen kakabsat, maminsan pay naimbag naragsak ken narambak nga bigat wenno aldaw tayo amin. Ken kastamet kayat ko nga kablaawan nam amin dagiti nga kakabsat nga dumteng iti panagkasangay da manipot iti daytoy nga aldaw aging gana iti Sabado. No mampay saan kon nga mamaysa-maysa dagitoy nga kakabsat pos ngunit wenno subalit ammoyo no sinno kayo. Ammumi nga itinyo panagkasangay kakabsat ketado dagiti mangkabkablaaw kada kayo kas kada kami. Isu nga itinagan iti daytoy nga Ilocano kongregasyon wenno timpuyog ti Ilocano. Kitadtoy kami nga mangkabkablaaw kada kayo. Iti narambak naragsak nga panagkasangay kastamet iti aldaw iti kallaysayo. Ket gapu iti daytoy sarsarunumen tumet dakit daw ken kastamet dagiti banbanag kas kuma dagiti karkararagmi nga ni Apo Dios kuma iti maaddamanen kada kayo. Ta iti lasud iti maysa nga tawen nga isut panangalalwad na ket daytoy pumamanen ti parikna na kada kayo kakabsat. Isu nga itinagan ni Apo tayo nga Jesucristo iti manakabalin a Dios ken iti nasantuan nga Espiritu isu kuma ti mangkuyog kabayatan iti kay panagdaldalyasat iti baro nga tawen ken baro nga biag nga impaay ni Apo. Nyumot kakabsat nga numampay kastoy ti kasasad tayo malabit mga duwa wenno gana ti may ito sumaro ng Domingo pay malabit nga kastoy man ti kasasad tayo. Ngem daw dawaten mi iti kaaddayo pay laeng iti ayatiyo babaen itingkay panakipagmaymaysa iti kastoy nga kasasad ti iglesia tayo nang nangruna kakabsat nga kayat mi nga ipalpalagip kada kayo nga dagiti rumbeng ken pagrepingan tayo akas maysa nga iglesia nga agmaymaysa nga naayat ket ammuyo ken ammumi met nga iti gagaryo mangipaay wenno mangidaton kadagiti sagsagot yo ket kasta launay. Isu nga iti daytoy nga kanito ti kami nga si aayat sinanama kadagiti badang ninyo nga kas kadagiti apagkapuluyo dagiti datdaton wenno sagsagot yo ket sapay kuma kakabsat tasang kayo nga maumuma nga mangipaay gapu ta dagitoy ket isu ti maaramat kadagiti pagarian ni Apo tayo nga Jesucristo. Isu nga da kayo kakabsat nga awan iti panawan na pay idawdawat ko iti parabor ni Apo ken kastamet itaglaplapias nga bendisyon na tapnon iti kasta agbalin kayo akas aritit iti ayat parabor ni Apo tapnon maidanon kadagiti maseknan. Ken kastamet agyamyaman kami kada kayo kakabsat nga bimadang iti outreach tayo. Outreach nga imununa nga iniktan tayo ket iti Batangas isut mission tayo. Tadadakkel nga panggep iti iglesia tayo. Nga inton humay nga tawen partikular iti bulan iti February o ino Pebrero. Ket
i-organize tayo, iti mission tayo, ijay Rosario. Iso nga into numay nga tawen at dantumanen anak daytoy sentral nga iso iti iglesia tayo nga pagmaymaysaan. Isu nga babaen dagiti badbadang yo kakabsat iti outreach ket nakaipantayon iti daytoy nga bulan ket adu dagiti tattao wenno pamilya nga nakabadang wenno nakaipapanan dagitoy nga badang ninyo. Isu nga daw dawate iti kankanayon nga badang yo wenno tulong yo kakabsat tapno iti kasta at dapay nga maiwarnak tayo iti ayat ken parabor ni Apo nang nangrona dagiti kasapulan. Ket itatapay laeng ket amumi nga adu kada kayo kakabsat lokal ken abroad man iti agay-ayat iti iglesia tayo ken iti mission ken iti outreach program tayo. Iso nga welcome am amin enyaman wenno manuman dayta nga ipaayo wenno idaton nyo iti daytoy. Ken kasama tamumin nga saan laeng at daytoy nga FB wenno Zoom at dapay kitain tayo ket iti mabalin tayo nga pakakitaan kakabsat iti anyaman nga banbanag nang nangruna iti tayo panagdaydayaw. Ken kastamet dagiti tultuloy tayo kadagiti programa dagiti aktibidades iti inaldaw nga iso iti aramiden tayo nang nangruna iti kastoy nga panawen. Iso nga daw dawaten mi nga kankanayon iti karkararag yung met kada kami kakabsat nga adipen ni Apo ngem baon na tapnon agserbi kada kayo ken kastamet dagiti pampamilya mi. Daw dawaten mi iti karkararag yo kaasiyo ken kastamet iti kankanayon nga panangbadang yo kada kami. Agyaman kami iti nananay nga panakaawat kadagiti panpanunot puspuso ken bibiyag yo iti tayo panagserbi ken Apo. Dagitoy laeng ti kayat ko nga ipadanon kada kayo kakabsat agyaman kami manen ket agtultuloy tayo. Adda tayon kakabsat ti panawen nga panakaibasa dagiti paset iti nasantuan nga surat ket iti epistola nga maibasa masarakan iti Santiago may kadwa nga kapitulo iti umuna nga bersikulo agingga iti 10. Santo umalatin iti 10 ket 4 agingga 10 ken 7 ket kastoy ti mabasa. Kakabsat ko kas mamati ken ni Apo tayo a Hesukristo tinadayag nga Apo. Awan kumati na idumdumayo. Kas pangarigan, dumaray ti taripnong yo tinabaknang ken napanglaw. Nagsingsing ti baknang iti balitok. Ken nagaruat iti napintas, idinton arutay-rutay iti pagananay iti napanglaw. No adda abigpiken yo tinabaknang ket kunayo, agtugaw ka ditoy nasaya at lugar. Ngem kunayo iti napanglaw nga agtakder ka wenno agdalupisak ka iti sakaanak. Nagbasol kayon iti panangidumduma ken pangukom iti maibatay iti dakes a panggep. Dumngeg kayo, ingungutek a kakabsat, dagiti napanglaw ditoy lubong iti pinili ti Dios tapno mapabaknang ti pamatida ken agbalinda a kameng ti pagarian nga inkari kadagiti agayat ken kuana. Ngem pabainan yumet iti napanglaw. Sino kadi ti mangirurumen ken mangitarum kada kayo dagiti babaknang isuda ti mangpilpiltak iti mararaem anagan nga naited kada kayo. Masarakan daytoy iti nasantuan a surat. Ayatem ti padam a tao akas ti panangayat mo iti bagim. Nutungpalan yo daytoy nasaya at ti aramidan yo. Ngem no agbasok mangidumduma kayo babaen ti postura da. Iti matang tilinteg maibilang kayon a managbasol. Ta siya sino man amang sulang nga si iti may saabilin sa lumisingin na mitten istugkel alinteg. Kakabsat ko, anya ti magungunat agkuna nga adda pamati na, no di na met ipakita kadagiti aramid na. Saan naka maisalakan iti kasta pamati, kas pangarigan, ta adda kakabsat ang makasapol unay iti lupot. Ken kanen nga inaldaw. Ket diyo ikan ida kadagiti kasapulan ti biag.
Awan serserbi apan nagkunayong kadakwada nga bendisyonan na kayo ti Diyos. Agpapudot kayo ken kadwaenyo timangan, kadwenyo timangan, kastamet ipamati. Awan serserbinan no di mabuyugan iti aramid. Iti panakaibasa, iti ebanghelyo ni Apo tayo nga Jesucristo. Ito'y maadaw babaen ken ni Apostol Marcos. Iti may kapitulo manipod iti 20 katupat a bersikulo aging gana ti 37 akastoy iti masarap tayo wenno mabasa tayo. Timanaw ni Jesus adjay ket napan iti lugar nga asideg iti syudad ti Tiro. Nakidagos iti maysa a balay. Di na kumakayat nga adda makaamu iti ayan na ngem naamuan lata dagiti tattao. Adday di maysa nga ina linuganan ti dakes nga espiritu ti anak na babae. Nadamag na ti may papan ken ni Jesus ket dinagdagos na tinapan ken kuana ta nagparintumeng iti sakaanan na. Griego daytoy a babae anayanak ijay Phoenicia maysa nga ili iti Syria. Nagpapakaasi paksyaken kuma ni Jesus iti demonyo anang logan iti anak na. Kinuna ni Jesus, masapul pa kanen nga umuna dagiti ubeng ta saan narumbeng nga alaen ti kanenda ta ipurwak kadagiti aso. Agpaiso ta kuna mapu kinuna ti babae. Ngem dagiti aso nga dagiti sirok ti lamisaan kanenda met dagiti regreg dagiti ubeng. Kinuna ni Jesus, gapo iti daytoy apan nagsaom, mabalin mon ti agawid. Pimanawan ti dakes nga espiritu iti anak mo. Nagawid nga rod iti babae, ket nasangpitan na ti anak na nga agid-idda asitatal na. Tapudno a pimanawan ti demonyo ken kuana. Pimanaw ni Jesus iti bedeng iti Tiro. Nagna ijay Sidon ket nang likaw iti sakop iti Decapolis. Agingga adimteng iti dan-aw ti Galilea. Inyeg dagiti tattao ken Jesus ti maysa a lalaki a tuleng ken umed ket nagpakpakaasida ken kuana nga ipna iti iti lalaki dayon iti lalaki kadagiti tattao. Idi agwaywayas dan insulat dagiti tamudo kadagiti lapayag ti laki. Kalpasan na ti mupra sana sinagid iti dila ti lalaki. Timangad ni Jesus ti langit nagsennaay sana kinuna iti lalaki. Efata kayat na nga sa uwan maluktan ka. Dago sa nakangeg ti lalaki. Limukay iti dila na ket saanen anarigatan nga agsao. Imbili ni Jesus kadagiti tattao adiday pagpadamag daytoy iti siya sinuman. Ngem no kasano nga panangigunam-gunam na adida isarita at addapay iti gagarda at nangipadpadamag. Napalalo ti sidaaw dagiti amin anak nga iti daytoy a damag. Kinunkunada nagsayat ket din ti amin nga aramid na. Agasan na dagiti ken dagiti umel ket nakangeg ken nakasauda manen. Dagitoy iti sasao ni Apo para kadagiti anak ni Apo. Amen.
Itinapay bibiyag ako. May paibig ko. Pas parang Ket itamang ikanta yung nga rod, ti mensahe kaday tayo ni Apo babaen, ikanta nga ipaay, kada tayo iti Ilocano Code. Giyaman tayo launay iti dayta nga saniwang iti kanta nga impaay kada tayo wenno nanggigan tayo. Ket iti daytoy nga kanito kakabsat ket danggayan dakmanen iti tayo panagmaymaysa amanggigan dagiti sasao ni Apo nga ibingay ko kada kayo. Agkararag tayo basit. Wen Apo at kaming
si papati. Iti nananay nga panangdanggay iti nasantuan nga espiritu tapno isuna ti mangipangulo mangisuro mangipaay ti sireb nang nangruna iti daytoy nga adipen mo. Dawdawatek nga rodo ako iti kaasim. Tapnon maluktan dagiti puspuso. Maluktan dagiti laplapayag mi. Akas iti natin na santuan nga sarita, efata, maluktan ka. Dagitoy o apo, itikid daw mi kenamnamami. Ken Jesus nga pumi. Amen. Pamati iti pamilya, iti tenga, iti parikot. Daytoy iti kayat ko nga makita tayo kakabsat. Pamati ti pamilya, iti tenga ti parikot. Itin tayo nang igan nga binasak itatay ket adda kalanglangana nga istorya nga insurat met ni San Matthew iti kapitulo 15. Kastoy matlaeng iti kunkunada ta may sangarod a pasamak iti nangalaanda iti daytoy nga pasamak. Amo tayo aming kakabsat nga iti pamati ket maysa nga kangrunaan unay iti biag ti tao. Ta iti pamati ken Kristo ket isut mangispal iti kararwa. Nga babaen iti pamati ket isumat iti mangsungbat kadagiti karkararag tayo. Isu nga san tayo nga mauma nga kararag. Babaen iti pamati nga adda kada tayo. Ken kastamat nga babaen iti pamati ket isut mangidayo kada tayo kakabsat. Iti anyaman nga dandanag. Ken babaen iti pamati ket isut launay iti pagragsakan ni Apo Dios. Babaen iti pamati. Dagitoy kakabsat iti makita tayo nga bungbunga itin tayo panagpamati ken puena. May kadwa nga makita tayo na babaen iti pamati ket isu ti kangrunaan unay. Ket makita tayo met nga dagiti susuot iti pamati. Addada ken adu dagiti susuot iti pamati. No iti maysa a kameng iti pamilya kakabsat. Wenno ay ayaten tayo ket adda sagsagubanet na. Kas kumay iti kapadasan yom amin. Nga daytoy iti maysa nga suot iti intay panagpamati nang nangruna no maysa kadagiti kamkameng iti pampamilya tayo wennoy ayaten tayo ket adda kapadasan nang nangruna no adda nadagsen nga sagsagubanet iti bagina. Iti kastoy a kasasaad isumat kakabsat iti mangiduron kada tayo. Tapnon intay agparintumeng nga addaan pamati namnama iti sakaanan ni Apo tayo. Isong amok launay no mampay kastoy tin mapaspasamak iti daytoy nga ili iti daytoy nga lubong tayo. Adda dakkel nga panggep ken maibungbunga nga napintas. Tanuman pay idi awan iti pamati duwan. No diket dagiti pagbagidalaeng iti panpanunuten da. Saandan nga malagip nga grukbab ken Apo. Ngem gapu iti kastoy nga kasasad kakabsat. Daytoy iti gapuna tapnon intayo amin nagrukbab. Agparintumeng iti sangwanan
wenno sa kaanan ni Apo tayo nga Jesucristo. Ken iti pay may katalong makita tayo no iti pamati isut kang runan unay ket adda pagsuotan o kaya'y susuot kadagiti pamati tayo adda met adal nga imparang iti maysa nga babae babaen iti naindaklan a pamati na. No iti pamati kakabsat ket isu ti maysa nga kang runan iti biag. Ngem saan nga maikat, saan nga maidulen, saan amay limen nga iti pamati ket adumet dagiti ni susuot nga dumdumteng. Ngem iti kastoy nga kasasaad adda adal nga impakita daytoy nga maysa nga babae babaen itinendaklan a pamati na. Isu nga daytoy ti kayat ko nga intayo kakita iti daytoy nga intayo pagbensa-bensar wenno pagbibingayan daytoy nga sasauna. Iti parikot iti maysa nga ina. Isu nga kuna kita tay kakabsat nga no ada insurat ni Marcos, ada kapadpada na iti insurat ni Matthew. Nang nangruna iti kapitulo 10 ket 5, iti 20 ket 2 nga bersikulo. Adda parikot, daytoy nga ina. Kunana, tay anak ko, ket linugluganan ken parparigaten iti dakes nga espiritu. Isu nga daytoy iti kunkunan ni Marcos dakes nga espiritu amang parparigat dayta nga anak dayta nga ubeng. Pudpudno laun unay nga kunkunan ti na San Juan nga surat maparparigat daytoy nga ubeng. Ket daytoy itikit daw ken kararag daytoy nga ina wenno naganak. Amuyo daytoy nga naganak ket maysa nga hentil. Agpakpakaasi akken ka o Apo. Kitain nyo, matmatan nyo nga nalaang kakabsat, daytoy nga hentil. Ngagpakpakaasi launay ken Apo tayo nga Jesucristo. Tamo tayo mat nga dagiti hentil ket santa nga mamati. Ken Apo tayo nga Jesucristo. Ngem daytoy nga babae ket kastala unay iti pagpakpakaasi na. Bigyan na launay iti kinasanto ni Apo tayo nga Jesus. Dayta ti makita tayo kumakakabsa. No kasano tayo at nga mamati ken Apo tayo nga Jesucristo. Bigbigen tayo iti kinasanto na. Mamati launay iti panakabalin ni Apo tayo nga Jesucristo. Panakabalin nga mabalin na nga paksyaten ti dakis nga espiritu ken paglaingan ti anyaman asaksakiten nang nangrona iti anak na. Isu nga san tayo nga uma kumakakabsat. Numan pay kastoy ti kasasaad tayo adu kada kayo ti addaan parparikot na ngem babaen iti pati babaen iti saan nga agsarday nga isu tayo pa nagkarkararag bigbigen tayo launay iti pannakabalin ken kastamet iti kinasanto nga paksyaten ni Apo tayo nga Jesucristo amin dagitoy nang nangrona iti parikot iti pamilya, parikot iti ili, parikot met iti simbaan when iglesia tayo. Tat adda nga man nakabalin ni Apo tayo ken kadagiti dakes nga espiritu akas kuma iti kagaw iti COVID. Dayta ti may ti parikot daytoy nga ina. Ngem mapakikita tayo kakabsat babaen iti surat ni Mateo adda pannakaikaka daytoy akidaw.
awan sungbat ni Apo tayo. Iti dayta nga kanito. Iti bersikulo 23 kinimatyo. Daytoy ti pakaimatangan iti pudno a pammati. Adang pagpakaasi, kakabsat, kas kumakada tayo. At pagpakaasi at dumawdawat iti tulong, daytoy nga babae, ngem awan sungbat ni Apo tayo nga Jesus. Isulaing iti pangnamnaman daytoy nga babae awanin ti sabali. Ngem adda pa nang ikakal. Awan sungbat. Nagrigat kabsat nga panunutin. Isu nga kaadwan na kada tayo nga daytoy nga saludsod. Apay o Diyos ko. Anya ti sumbat mo kadagiti karkararag mi. Anya ti sumbat mo kadagiti ununnoy mi. Kas kalatulang. Saan mo kadi nga mangmangag dagitoy nga araraw mi? When ikis mi? Dagitoy kakabsat iti adu nga salsaludsod. No apay saan nga ipangag ni Apo dagiti ununnoy tayo when ikis tayo. Si uulimat nga ta ni Apo nga pudpudno kadagiti anyaman akarkararag tayo. Dagitoy iti saludsod. Ngem daytoy ang naganak kakabsat o nga ina. Intultuloy na. Iti panagpakpakaasi na at dumawdawat iti parabor ken kaasi nga sungbatan ni Apo iti panagpakpakaasi na. Saan anawanan tinamdama? Saan analdaay daytoy nga babae? Saan nga naawanan itinamnaman? Intultuloy na. Dayta itinakita tayo iti maysa ngimbaga ni San Matthew nga adda panakaikaka iti araraw wenno kidaw daytoy nga babae. Iti may katalo nga mapansin tayo wenno makita tayo. Dagiti adalan ket nariringguran daw wenno maringguran daw unay. Verse 23. Patgam kadi no Apo iti kitaw dayta nga babae ta umarta pumanawen. Tapno saan nga gikiikis daytoy. Iti kunkuna dagitoy nga adalan maringguran daw unay. Paadaywi mon. Tanod saan nga sumrusurot kada tayo makatagari agikiikis maringguran dala unay. Kastoy tayo no daduma kakabsat wenno madalas nga kastoy tayo ugali tayo wenno itini panagbibiyag tayo. Maringguran tayo launay. Kadagiti banbanag nga isut pakasikuran. Dagiti banbanag nga mapaspasama. Maringguran tayo launay. Ngem ammok nga babaan iti kastoy nga panagululimik na po tayo ng Kristo. Palpaliiwin na tayo laeng no kasano iti pamati. Wenno iti tayo panag-ikes. Wenno iti saan ngagbalbaliw nga pamati tayo. Saan tayo kakabsat nga maldaay. No ti ammo tayo ket saan pay laeng nga sumungsungpat ni Apo. Iti napanagululim adda na pintas nga panpanunutin na para ken ka ken kastamet para kanya. Tan kastoy man iti kasasaan dagitoy nga alagad wenno adipen. Adda banag nga makita tayo apay kayat dagiti adan apapanawan daytoy a babae. Malabit ta kayat da nga isudalaeng ti indingan. Ta saan da kayat nga da sa bali apakibyangan ni Apo tayo ng Kristo.
wenno saan da kayat ang makibiyang iti sabali a tao. Daytoy iti maysa nga maamuan tayo kakabsat. Iti biyag nga insabot ni Apo ken ka ket saan laeng nga biyag nga para ken ka no diket dayta nga biyag ket agserbintumet iti sabsabani. Iti amin nga parabor ni Apo ken ka isu nga pinaraburan na kati adu dakkel ken nawadwad. Saan nga gapo nga da parabor ken kaket kenyam dayta no diket dayta nga parabor tapnon makibiyang tayo iti kasasaad sa bali. Ibingay ibadang tadayta iti kinapudno nga isu ti pagayatan ni Apo isu nga inikkan naka iti parabor nga anay. Wen kakabsat ko no kasano iti panang ti pangrukudan iti pamati daytoy nga babae. Daytoy ti maudi nga kayat ko nga makita tayo. Isu daytoy nga babae ket hentil. Babae nga taga Kanaan. Ngem amwen na laununay ni Jesus akas Mesias. Inawag na isu Apo. Inawag daytoy nga babae nga saan nga mamati wenno iti gimong da wenno iti pamati da ket saan da nga mamati nga ni Jesucristo. Ket isu ti Dios ngem daytoy nga babae inawagan na ni Apo nga isu ket Apo. Amuna ken mamati unay adakdakkel iti panakabalin ni Apo tayo nga Jesucristo tapnon paksyaten na iti dakes nga espiritu. Dakdakkel iti panakabalin ni Jesus ken kadagiti dakes nga espiritu. Tauray kasla saan nga maikariisuna. Kinuna ni Jesus anay baon lang isuna para kadagiti Israelita. Ngem iti sungbat na Apo tulungan na. Amuna anabilbilig ni Jesus ngem kadagiti adalan. Kita nyo, ure mampay kasano iti kasasaday toy nga babae. Ngem pudno iti panakaamuna ken ni Apo tayo nga Jesucristo. Uray pagpagarup na nga isuket kasla maysa nga aso. Ngem adda napintas nga isu ti ng parikna iti puso ken rikna ni Apo tayo Jesucristo. Ngem dagiti aso nga adda iti sirok iti lamisaan ket kanen damet dagiti marigregreg dagiti ububeng. Itanyo daytoy nga pamati. Ti pamati na ken Apo tayo nga Jesucristo isut nagtaudan no apay nga intultuloy na itikid daw na ken iti karakararag na. Saan tayo nga mauma nga rod kakabsat nga kas ipakpakita kada tayo daytoy nga babae no man pay kas saan tayo wenno saan tayo nga makitkita itatta no nya ti sungbat na. Ngem intultuloy daytoy nga babae iti karkararag na babaen iti pamati na ken Apo tayo Jesucristo. Iti iti kamaudyanan na. Sinungbatan ni Apo Jesus daytoy a babae nga isuket agparparikot launay. Nakita ni Apo Jesus na indaklan iti pamati daytoy nga babae. Tanas daaw launay iti pamati na. Ket ti anak na nga linugluganan ken parparigatan iti dakes nga espiritu ket immimbagen.
iti milagro iti imatang dagiti tattao ken kapasamakan. Makita tayo na susuot iti pamati ken mapatibker uray pay iti sumarsaruno asusuot iti bibiyag babaen pamati. Isu nga mamati ken agtalik tayo ken Apo Dios. Asungbatan na dagiti ni pakpakaasi wenno dagiti kidkid daw tayo. Tapnon iti kasta babaen iti intayo panagtultuloy kadagiti karkararag tayo ken iti kidkid daw tayo. Wen kabsat no sika wenno iti pamilyam ket adda parikot na iti daytoy nga kanito. Akas kanya amok launay. Amu tayo launay na ni Apo Jesus. Isu iti pangipaay iti talna ken sungbatan na iti kapintasan nga sungbat dagita nga ikes mo ken kastamet kanya. Itultuloy tayo laeng santay nga maupay. Iti anyaman nga intayo panagkarkararag when iti intay panagpamati ken kuana. Itinagan ni Jesus. Babaen iti panakabalin ti nasantuan nga Espiritu. Isu kuma matang tayo. Amen at amen. Kakabsat itin tayo nga rod panaki may maysa iti kastoy nga aramid iti panagkomunyon. Dawdawatek kada kayo ngayon kay nga rod isagana dagiti elemento akas gadagitoy tagigidan tayon tong aglakam. Taytin tayo panagkomunyon kakabsat ket daytoy iti pakaywaragawagan iti pamati tayo ken Apo tayo nga Jesucristo. Isu nga dawdawatek nga rod iti kadayo nga kanayon tanunay sagana yon irugi tayon daytoy nga intayo panagyon. Ti Apo adda kada kayo Kastamet ken ka. itag ay puspusoyo. Itag ay mi ida iti Apo. Agyaman tayo iti Apo tayo a Dios. Rumbe nga agyaman ken agtayaw tayo. Agyaman kam ken ka Ama takas tanaunay iti panagayat mo toy lubong. Inted mo ti anak mo ang mangisalakan. Ti Apo iti amin na biyag imay at nakipagyan kada kami nangan ken nangisuro kadagiti tattao. Nakipangan kadagiti managbasol ken nagunudan na nga agpaay ken ka iti baro a tao babaen ti danom ken espiritu. Nakita mi iti dayag na no pay kasta nagpakumbabaga po iti panagtulnog iti pagayatam. Si ayat nga imawat ken patay ti krus. Babaen iti ipapatay na, pinayawayaan na kami iti panakabalin iti patay. Babaen iti panagungar na, itden na kada kami iti biyag nga agnanayon. Iti rabii apan nangted na ti biyag na nga agpaay kada tayo. Nangala iti tinapay iti makapagyamanen inted na kadagiti adalan na ket kinunana alaen nyo kaninyo daytoy ti bagik nga napisi gapu kada kayo. Idi kalpasan iti panangrabii inala na iti kopa. Inted na kadagiti adalan na ket kinunana uminom kayo iti daytoy. Da kayo amin. Daytoy ako pa isu ti baro at tulag iti dara anay bukbok a maipapan kada kayo ken kadagiti adu agpaay apan nakapakawan kadagiti basbasolyo. No kanenyo at tinapay ken inumin nyo daytoy ako pa. Mapabaro iti kapadasan nyo iti kaadda ni Kristo kada kayo iti yumay na
iti maudi a panagbaligi. Agkararag tayo, amin. Iti isasangom mi, iti lamisaan mo, O Diyos, saan kami ngagtalag iti bukod mi a kinalinteg no tiket iti di mabubus ngayat mo. Umay kam agsipod taammo mi at iti laeng pamuspusan tapnon agbiag kami ken masarakan mi iti mataginayon a panakapnek isu ti panagtalek mi ken ka. Sapay kumata ti panaglakami iti daytoy a sakramento makatulong iti naimbag a panakaammo mi ken ka. Mangipalagip kada kami iti panagbiag nga daan iti naurnos a panakaawat iti pudno a kinatao mi. Itinagan ni Jesucristo. Amen at amen. No kanenyo daytoy at tinapay ken inumenyo daytoy a kopa mapabaro iti paka santo tayo nang nangruna iti kaaddan ni Kristo kada tayo iti umay na iti maudi a panagbaligi. Amen. Amen. Kakabsat, agigidan tayo nga manglakam iti daytoy nga sakramento ni Apo tayo nga Jesucristo. Daytoy nga sakramento isut mangpabileg iti pamati tayo no man pay adu iti parparikot ken susuot iti panagbibiyag tayo. Amen at amen. Agkararag tayo. Amaming nga nalangitan, agyaman kami ken ka. Gapo ta pinabusuyan na kami nga makalakam iti kastoy nga sakramento. Ket sapay kumababay iti dayto nga sakramento, ket addan tupay nga manglukat iti biyag mi. Tapnon maibingay mi iti kaimbagan para kadagiti padami ken iti iglesia. Sikangaron iti may tanok o apo no mampay saan kami nga may kari. Ngem babaan iti ayat mo dungom ken kaasim adto kami ngagmaymaysa ngaglakam iti daytoy nga sakramento babaan dagitoy nga elemento. Itinagan ni Jesus. Amen at amen. Ita iti panawen ti panangidaton ket idaton tayo dagiti a pagkapullo karkari sagsagot ken datdaton a panagyaman bayat a makankanta iti himno. Ket maawis tayo ang mga ramat ti online banking babaen ti bank account ti Central United Methodist Church a naiparang kadagiti screen tayo. Kas himno iti panagyaman ken panagdisipulo kantaen tayo ti maudi nga himno. Agkararag tayo. Adtoy kami iti sakaanam
o Dios, nga daan iti panagyaman gapo tanakalakam kami manen iti kastoy nga sakramento a pada-pada. Agyaman kami iti talged iti biag numan pay adda kami iti tenga iti susuot wenno parparikot. Ngem babaen iti pamati mi akas iti pamati iti babae nga paimbagem iti anak na. Ket isut impaay mo ken kuana. Daytoy o Apo iti araraw mi ken pamati mi. Nga addaan iti panagyaman. Panagyaman iti biag, panagyaman nga nadan ti pamilya. Panagyaman nawaya-wayaan babaen iti daram ken ti ayat mo. Kastamat no kasano nga maddan kami iti iglesia wenno kakabsat nga naayat kas kadagitoy nga anak mo nga nayat launay. Agyaman kami kadagiti ni datdaton sagsagot ken kastamet o Apo dagiti ni apagkapuluda nga isut intalek mo kadakwada ngem iti daytoy nga kanito ipulpulang daken ka tapnon daytoy o Dios iti mayan nurot. Mayan nurot nga saan lay nga pagrebingan kundi mayan nurot pagrebingan nga daan aya iti iglesia. Isu nga iti parabor mo ken bendisyon mo. Ket kan kanayon mo nga ipaaypay kadagiti panagbibiyag da kastamet iti pagsapulan da ken iti pampamilyada. Agyaman kami o Apo. Agyaman kami met kadagiti anak mo nga pinaimbag mo kadagiti saksakiten ti bagbagida. Ikamanen isu dati baro nga karad kadakas kada kami. Ken kastamet no kasano o Apo nga inikam kadagiti anak mo iti pagsapulan da. Inikam o Apo iti rag-o iti pampamilyada. Inikam o Apo iti panawen iti gundaway tapnon iting kami panagmaymaysa ng kami panagrukbab. Ket naluktan iti puso mi. Naluktan o Dios iti bibiyag mi. Tapnon daytoy nga biyag ket isuntot may serbi mi ken ka. Agyaman kami kadagiti anak mo nga simmang bayo Apo iti panagkasangay da. Ken kastamet iti aldaw nga naisingsingayan iti kalaysada. Ket sape ko ma iti biyag nga isut insagot mo kadakwada ket agpaay to nga daan rag-o ken kastamet agpaay iti sabali nga daan aya. Wenno Apo adu dagiti anak mo nga nagturpos kadagiti ni panagad-adal da. Wenno iti pangrugimanen o Apo agundaway tapnon iti sireb nga isut ipaay mo kadakwada tapnon iti kasta. Iti inda pa nagaksaw, iti may katalo nga baitang manan o Dios agdan iti bibiyag da. Umuna may kadua may katalo wenno may kapat. Sapay kuma tasika o Apo iti kankanayon nga mangpatpatibker ti biyag dagitoy nga anak mo. Ta isu dagitoy iti namnamami nga daan maddaan to iti sungbat. Dagito nga kidkid daw mi ken eddengam to am amin isuda. Adu kada kami o Apo iti kami panagyaman. Agyamyaman iti nakadado nga banbanag ngem saan min nga mamay sa maysa. Ngem ammo milaunay nga iting kami nangigan iti daytoy ngagsapa. Ket pudpudno launay nga mangted mangipaay iti kapiya tapnon iting kami panagdandanag ket dagitoy ket mapaksyat masukatan iti ayat ken iti pamati. Dawdawaten mi nga rod iti kaasim mo Apo. Nang nangruna kadagiti anak mo ngagsagsagaba iti daytoy nga kanito. Adu dagiti ni na-infect o Dios iti kagaw iti COVID.
nga iso ti mangparparigat iti pampamilyami. Mangipaay ti parparikot mi. Ken kastamet iti ilimi. Wenno Apo, si kalaing iti pudpudno nga man nakabaling namang paksya. Iti aramid iti saan nga napintas ng nangrona iti dakes wenno iti demonyo. Tammo milaunay nga si kalaing ti man nakabaling. Ammo milaunay nga si kalang ti Dios nga isot kamangan mi. Dawaten mi iti pamatig mo ken kaasin. Panang palaing mo iti anak mi ni Tintin. Ni Pastor Mel, ni Koy Koy. Dagiti anak mo nga infected, kas kuma dagiti kasasad, iti Carolino family, Kedeng family. Ken kastamot iti Reyes, babaan ken ni Justice Reyes. Ken dagiti dumapay kasla kumakadato, ken dagiti sabali. Wenno Apo, to'y kami ngagpakpakaasikin ka. Amumi nga sungbatam dagitoy nga araraw mi. Keti paay mo iti nakapintasan nga sungbat kadagitoy nga anak mo. Agyaman kami. Daw-dawat mi nga ron iti kaasim mo iti iglesia. Gadagiti anak mo nga addaan o Dios sagsagubanit da kas kumaka dagiti padam mi nga papastor. Dagiti ni obispo mi ken kastamot iti DSS mi ken dagiti diakonisa. Daw-dawaten mi iti pamatig mo kadakwada nang nangruna dagiti anak mo dagiti pamilya iti miyembro iti dungo ayat da kadagiti iglesia ken dagiti anak mo nga imbaon mo kadakwada. Si kangarod Apo, iti kankanayon mang bendisyon, iti bibiyag da. Agiyaman kami manen, iti nagan ni Jesus dagitoy, iti dawat mi. Amen at amen. Ay ayate ken dungdungwe kida nga kakabsat ko. Intayo nga rod awaten iti nananay nga bendisyon iti Dios Ama nga adda sa dilangit. Ti ayat parabor ken panangisalatan ni Apo tayo nga Jesucristo. Iti panakimagmaymaysa iti nasantuan nga espiritu ket isu kumaypaay ken ka iti talna ken kastamat iti panangsalaknib ken ka. Ket intayo nga rodlak amen dagitoy nga bendisyon tinagan ti Dios Ama Anak ken Espiritu Santo ita ken iti agnanayon nga wan inggana. Amen at amen.
Magandang umaga po sa inyong lahat. Ang pagpapala ng Diyos at ang kanyang kapayapaan ay sumainyo. Agyaman kami.